Herkese yeni bir teknik analiz videosundan daha merhabalar arkadaşlar. Ben Ömer Faruk. Bugün sizlerle beraber Elliott Wave metot yardımıyla buradaki Bitcoin'de oluşabilecek yeni hareketleri inceleyeceğiz. Ve söylemiş olduğumuz hedeflerin, yönün nasıl tutarlı bir şekilde devam ettiğini anlatmaya çalışacağım. Oluşabilecek yeni alım için potansiyel yerlerin nereler olabileceğini konuşacağız. Ve kısa bir şekilde haftalıktan günlüğe, günlükten 4 saatliğe inerek bu haftanın ilk videosunu çekmek istiyorum. Video içinde XRP, Solana ve AVAX'ı da inceleyeceğim arkadaşlar. Kısa after before'lar olacak. Son canlı yayında neler söyledik ve neler oldu, nasıl evriliyor market, bunlar hakkında da size kısa bir bilgi vermiş olacağım. Evet, şimdi gelin bakın, haftalık bazda Bitcoin arkadaşlar buradaki seviyenin üstünde bir kapanış yapamadı. Burada 2 haftalık bir kapanışı var ve fiyat buraya ne zaman gelse bir destek aldı. 93.700 dolar bizim için çok önemliydi. Geçen hafta bu kadar çok satıştan sonra fiyatın tekrardan bunun üstüne gelerek kapandığını görüyorsunuz. Bu büyük bir muallaktı arkadaşlar. Cuma günkü Trump'ın açıklaması ve Trump'ın işte satmayacağını söylemesi gibi birçok sansasyonel haberle beraber Bitcoin'de tekrardan acaba 140-150 binler gelir mi? 130 binlere kadar gider mi? Boğalar başlar mı gibi birçok sorular soruldu piyasada. Ve yanıtı çok belliydi aslında. Herkesin beklediği şey olmaz arkadaşlar. Bu kadar basit. Trump sizlere birçok şekilde bir şey göstermeye çalıştı. Ama benim buradaki kendi oluşturmuş olduğum, beni destekleyen kitle burada Trump'ın ne diyeceğinin hiçbir öneminin olmadığını aslında farkındaydı. Sadece marketteki insanların algısı için izlediler bu haberleri. Şimdi buradaki arkadaşlar olay şu: manipüleye gelmemek. Trump bize ne dedi arkadaşlar? Ben satmıyorum dedi. Bu mum neden oluştu o zaman arkadaşlar? Elinde 200 bin Bitcoin varken Trump'ın neden satmıyorken böyle bir düşüş geldi? Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Trump şovunu yaptı ve insanlara dedi ki ben satmayacağım, Bitcoin'i tutacağım. Sizler de tutun, satmayın, yükselecek bu falan filan dedi. Ve Bitcoin arkadaşlar büyük bir dump yedi. Yani Trump'a güvenerek işlem alınmayacağını veya herhangi bir kişinin haberine karşılık da güvenerek işlem alınmayacağını sizlere söyleyeyim. Burada Trump'a güvenen insanlar büyük bir long açtı arkadaşlar. Tekrardan Trump'a inanırek son kurşunlarını sıktılar ve market onların elindeki son kurşunu da almaya başladı arkadaşlar. Ben sizleri buradan uyarıyorum. Umarım analizlerimizin tutarlılığı devam eder ve sizler de bu yönlerde nasıl aksiyon almanız gerektiğinin farkında olursunuz. Şimdi gelin günlüğe geçelim. Günlükte bizim için önemli seviye neresi? Onu da işaretleyelim. Buranın üstündeki bir günlük kapanış hala gelmedi, bakın. Bu bizim haftalık kapanışımız, siyahla çizdiğimiz. Şimdi bunu da maviyle çizeceğim ve bu da bizim günlük kapanışımız olarak belirleyeceğimiz önemli bir seviye. Bu seviyede arkadaşlar 84.200 dolar. Buradaki seviyenin üstünde günlük kapanış yapılmaması takdirde Bitcoin'de yeni satışların geleceğini söyleyebilirim. Bu seviye arkadaşlar çok önemli. Bunun üstündeki günlük bir kapanış yapılmaması fiyatta daha büyük satışlara sebep olacaktır. Nereye kadar satılabilir, nereye kadar gelebilir, onları konuşacağız. Ve bu hareket sizleri korkutuyor olabilir ama bu belki bir başlangıç da olabilir arkadaşlar. O yüzden fiyatlarda haber bazlı işlemlere girmemenizi tavsiye ederim. Şimdi burada önemli olan soru şu: buradaki düşüş hareketi nasıl evrilebilir? Ki Elliott'la baktığım zaman şunu sizlere söyleyebilirim. Buradaki hareket üçlü bir hareket olarak kalıp 70-80 bin, 79-80 bin dolar bandından tepki alırsa fiyatlardan tekrardan bir pozitif imare olabilir. Ama bunun oluşma ihtimali biraz daha bana düşük geliyor arkadaşlar. Çünkü neden? Fiyat günlük bazda bu bölümün altında bir kapanış yapmaya daha yakın. Negatif senaryoda da eğer ki buranın bir itkisel dalga olduğunu düşünürsek, buradan gelecek sert bir 73 bin 74 bin satış dalgasıyla beraber fiyatlarda ufak bir konsolide, sonra 62-63 bin bandına kadar da büyük bir satış gerçekleşebilir. Bunları size söylememdeki sebep şu: bir korku tellallığı yapmak değil, tamamıyla teknik bir analizin bize sunmuş olduğu disiplinle konuşmamız gereken seviyeler olduğu için anlatmaktayım. Ve ben Bitcoin'de 62-63 bin dolarlarda alıcı olarak bulunabilirim. 75 bin dolar bizim için kritik. Onu da sizlere net olarak söyleyeyim arkadaşlar. 75 bin dolar bizim için ilk başta fiyatın buralarda bir savaşacağını gösterecek yer. Çünkü bu önemli bir seviye. Bizim yıllık bazda yükselen trendimizin hemen hemen orta noktası. Ve bu 74-75 bandında fiyatta
bir savaş olacağını düşünüyorum. Ve bu savaşta arkadaşlar piyasada olmamak, o savaşı büyükler yapacağı için izlemek benim için daha önemli. Ve ben buradaki yapmış olduğum işlemlerle takip ettiğim senaryo şu an için bu. Ve buradaki gelebilecek aksi bir hareketi de sizlere söyleyeyim. Öncelikle pozitif olabilmesi için marketin burada 84.000 üstünde geceleyin kapanış yapması lazım günlük mumla. Buradaki kapanıştan sonra haftalık mumla da önümüzdeki hafta 93.700 dolar üzerinde bir kapanış yapması lazım. Ve maksimumda 105-106 bin dolarların tekrardan görülebileceği ihtimalini konuşuyorum. Bunun oluşma ihtimaline %40, bunun oluşma ihtimaline de %60 olarak bakıyorum. Ama atlamamakta fayda var. Fiyatlarda her an bir pump gelirse eğer terste kalmamak için bu senaryoyu da aklınızın bir köşesinde tutmanızı isterim. Benim yönüm şu an için bu yön. Devamlı söylemiş olduğum yön bu yön. Son 10 gündür yapmış olduğum analizlerdeki söylemiş olduğum seviyeler hala aynı. Bunları size belirttikten sonra gelin 4 saatlikte biz neler görüyoruz? Kısaca ona bir bakalım. Evet arkadaşlar, bizim 4 saatlikte yapmış olduğumuz analizde son canlı yayında ben size söylemiş olduğum bir yer vardı. O da bu. Dedik ki bu kanalın orta bandının geçilememesi ve ardından retestlerinin bu şekilde olmasından sonra kanalın alt bandını hedefleyeceğimizi söylemiştik. Yaklaşık 91 bin dolarlardan biz 83 bin dolarları söyledik. Fiyat şu an 82.200 dolar seviyesinde. Ve bakın, kanal kırılımıyla gerçekleşen sert hacimli dalgalar başladı. Bu bizim için önemli. Çünkü bir yükselen trendin oluşma ihtimali vardı. Bitcoin'de şu şekilde bir yükselen hareket 98 binlere kadar gelebilir miyi konuştuk. Ama bunun koşulu orta bandın kesinlikle geçilmesi gerektiğiydi. Ve kapanışlar kesinlikle gelmedi arkadaşlar. Çok kısa bir fitil mum. Telegram kanalında özellikle bunu 92 bin olarak belirttim. Telegram kanalında gün içinde daha fazla analiz yapıyorum ve Bitcoin özelindeki daha fazla fikirlerimi orada paylaşıyorum. Gelen arkadaşlarla da orada konuşmaya devam ederiz. Ve buradaki arkadaşlar 83 bin hedefinden sonra da yeni oluşabilecek hedef bizim şu an için artık düşen trendin alt bandı olacaktır. Bunu da artık bu şekilde bir kanalla izleyeceğimi sizlere belirtebilirim arkadaşlar. Bakın, kanalımızın orta bandı destek olarak çalıştı, destek olarak çalıştı ve orta bandın çok hacimli kırılmasıyla fiyatın potansiyel olarak gelmesi gereken ilk seviye yine 78.300 dolarlar. Tabii ki fiyat buraya geldiği zaman buradan tepki alacağını düşünmüyorum. Buradaki retest hareketi gelebilir yeni haftalık mumun açılmasıyla beraber. Sonra bu bölümün de aşağıya doğru sert bir şekilde kırılacağını düşünüyorum. Koşulumuz şu: fiyatın buradan orta banttan yeniden ret yemesi. Ve bu fiyat seviyesi ortalama 84 bin dolar. Günlük bazdaki yapmış olduğumuz az önceki çizdiğimiz buradaki seviye. Ve bu fiyat buradan kırıldıktan sonra daha sert satıcı baskısıyla karşılaşacak. Nereden sonra? 78'lerden sonra. Ve ben şöyle düşünmekteyim. Buradaki sert satış hareketiyle beraber markette şu an için çok büyük bir korku hakim. Her korkunun alınması diye bir şey olmaz arkadaşlar. Akümülasyon süreci beklenir. İnsanların o korkuyu yaşadıktan sonra yeni bir depresyon sürecine gelmesi gerekir. O depresyon sürecinde insanlar daha çıkmayacağına inanmış oldukları sırada coinler toplanır. Ben bu şekilde yatırım yapmaktayım. Ve arkadaşlar, buradaki orta band yani 84 binin kırılması bizim için kritik. Tekrardan belirteyim. Bundan sonraki fiyat aksiyonunda bu şekilde olacağını düşünüyorum. Aksi olursa da fiyatın bundan sonra benim için pozitif senaryo evrilebilmesi için 90.100 dolarların artık aşılması lazım. Bu seviye aşılmadan 98-105 bölümlerinde artık düşünmüyorum. Önemli olan burası. Bu seviye aşılırsa yukarıyı konuşurum. Ama şu an için gördüğüm olay bu. Yeni haftalık mum gelecek. Çok dikkatli olun. Bu hafta ortalık yerinden oynayabilir arkadaşlar. Eli kulağında. Ters bir hareketle lütfen terste kalmayın. Dikkat edin. Markette bu sıralar daha fazla vakit geçirin derim. Ve bunları da söyledikten sonra arkadaşlar kısaca bir XRP bakacağım. Şimdi XRP'de arkadaşlar bir after before yapmak istiyorum. Söylemiş olduğumuz bir analiz vardı ve biz fiyatlarda haftalık bazlı bir kapanış vardı.
Bunun gerçekleşmesiyle beraber beklediğimiz yönleri söylemiştik. Yeni gelen izleyicilere bir after before sürprizi yapalım. Takipçilerime de alıştıkları üzere yeni bir başarı hikayesini anlatalım arkadaşlar. Şimdi haftalıkta gördüğüm şey ne biliyor musunuz? Haftalık kapanışlarla ilgili bir trend çizip bunun altında kapanış gelecek miye bakacağım. Bakın sadece fitillerle alakalı hiçbir, yani fiyatın diğer bölümleriyle ilgilenmiyorum. Çok daha dar bir yere getiriyorum fiyatı. Yani fiyat bu kanalın alt bandında 2.58'lerin altında haftalık kapanış yaparsa kapanış bazlı olarak bu trendin altında kalır ve o zaman düşüşler daha devam edebilir. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar analiz burada. Hala aynı olduğu şekilde durmakta ve farklı bir teknikle çizmiş olduğum kapanışa özel bir kanalla bu bölümü hapsetmiştik. Ve fiyatın orta bandını aşamaması, alt bandının kırılmasıyla da fiyatta 1.46 ve 1.13'lü bölgelerin denenmesi gerektiğini düşünüyordum. Şu an için hala erken. Buraların gelmesi için hala fiyat bayağı yukarıda. Ama kritik seviyemiz neresi derseniz kesinlikle bu bölüm arkadaşlar. Bu bölüm aşıldıktan sonra yani 2 dolar 2 sentin altında bir haftalık kapanışın XRP'nin yapılmasıyla birkaç hafta içinde XRP'de büyük bir düşüş dalgası bekliyorum yine aynı şekilde. 1.46-1.35 bölgeleri de benim için olası alım yerleridir. Şimdi bu analizi kapatayım. Evet gelin günlük olarak bakalım. XRP bize neler söylüyor? Şimdi bizim XRP'de günlükte çizmiş olduğumuz bir yükselen trend vardı. O da buydu arkadaşlar. Dedik ki bunun üstüne fiyat gelirse eğer yeni bir yükseliş senaryosunu konuşabiliriz. Ama gelir orta bandından red yerse fiyatın ilk gitmesi gereken yer kanalın alt bandı olduğunu söylemiştik. Ve bu bölümde az önceki söylemiş olduğum 236 seviyesiyle denk. Bu bölümün kırılmasıyla XRP'de büyük bir satış derinliğinin yaşanacağını düşünüyorum. Ve bu bölümdeki gelecek hareketler bizim için çok önemli olacak. Hocam hep düşüş hep düşüş, yükseliş yok mu? Yükseliş için arkadaşlar XRP'nin artık benimle kesin şu 2.60'ların üstünde günlük değil arkadaşlar haftalık mum kapatmasını talep ederim. Haftalık mum 2.60, 2.65, 2.70 dolarlarda gelmediği takdirde XRP için hala yönümün devamlı bütün videolarda söylediğim gibi 1.75-1.20 aralığı büyük bir aralık gibi görünse de gelmesi çok uzak değil diye düşünüyorum. En optimum alacağım yerler 1.50-1.20 aralığı arkadaşlar. Bu bölümlerden XRP alabilirim. Önemli olan buraya kadar düşmesi. Düştükten sonra bir tepki yükseliş olabilir diye düşünüyorum. Çok sert gelecek bir satışla beraber de bu bölümünde altına kadar fiyat gelebilir. O yüzden söylemiş olduğum seviye beklenti yönüm. Ama alım için böylesi bir akümülasyon sürecinin geçmesi benim için çok daha sağlıklı olacaktır. Ve bundan sonraki yükseliş hareketine ben bakarım XRP'de. Ve bu bölüm biraz burada olabilir, biraz burada olabilir. Ama standart olarak söylediğim yerler 1.55 ve 1.20 civarı. Buralara gelirse XRP biraz ucuzlamış alabilirim derim. Bunu da söyledikten sonra arkadaşlar şimdi 4 saatlikte bakın hala aynı senaryo geçerli. Beklediğim seviye burası 2 dolar civarı. Kırılırsa arkadaşlar büyük bir satış dalgasıyla tekrardan karşı karşıya kalırız. XRP'deki her şeyden önce yükseliş için konuşulması gereken tek seviye benim için burası. Ve bu seviye arkadaşlar XRP'de aşılmadığı takdirde yani bakın 2.60'ların içine fiyat tekrardan gelmediği takdirde yani buradaki dönüş hareketiyle 2.60'lar buradan yükselişler ve bu düşen trendin kırılmasıyla beraber ben XRP'de yükseliş beklerim. Oradaki kırılım gelecek yerde 3 dolar. Fiyat şu an 2.10'daki kırılıma daha yakın. Ve ben buradaki bu senaryonun yani bu düşüş senaryosunun oluşma ihtimalini %60, çıkışı %40 görmekteyim arkadaşlar. Bunu da söyledikten sonra gelin kısaca bir Solana bakalım. Şimdi bakın arkadaşlar Solana'da konuştuğum birçok seviye vardı. Bunların başında gelen seviyelerden birisi 85 dolarlar bandı. O bölüm eğer ki tepki alamazsa 50 dolara kadar bir satış düşünüyorum. Buradaki satış hareketini bizi yeni izleyenler için söyleyeyim. Ben 268-258 dolar bandında short'un nasıl geldiğini ve short alacağımı söylemiştim. Gayet de bu videolara geçmişte izleyebilirsiniz. Yani trend bazlı işlem almıyoruz. Yani buradaki her muma göre hareket etmiyoruz. Buradaki genel yapıdaki kendi oluşturduğumuz analize göre hareket ediyoruz. Bu hafta düşüş geldi diye bu düşüş bizim için yeni değil, beklediğimiz bir hedef.
Ve şunu söyleyeyim, herkesin şu an çizmiş olduğu destek seviyesi tam olarak Solana'da bu bölüm. Çok önemli. Herkes bunu çiziyor. İlk olarak bir destek olduğunu görebilirsiniz. Çalıştı. Ama bu hafta bunun altına iner diye düşünüyorum. Ve bu fiyat buralara gelirse 111-112 dolarlar bunun alt bandı. Buralardan gelecek ufak tepkilerle beraber yeni haftalıklarda da biz şu bölümün destek olacağını düşünebiliriz arkadaşlar. Önemli bir seviyeler bunlar. Buranın kırılacağını ve buraya geleceğini düşünmekteyim. Bunun yol haritasını günlükte şöyle çizebiliriz. Yani buradaki bu hareketle beraber bir ufak pozitif emare, sonrasından tekrardan bir düşüş. Buralar Solana için beklenen hedefler. Şuradaki yükseliş hareketi çok kısır kaldı ve 382'den red yemesi benim için çok kritik arkadaşlar. Bakın, fiyatın 382 seviyesinden red yemesi benim için çok çok kritik. Daha sert atakların başlayacağını aslında gösteriyor. Önemli olan seviyeler dediğim gibi bu seviyeler. Bunları da videolarda dinleyemeyen, dinleyip unutan arkadaşlar için göstereyim. Devamlı beklemiş olduğum seviyeler, geçmiş videoları da izleyebilirsiniz. Bu seviyelerde bu şekilde işaretlendi arkadaşlar. Telegram kanalda da gün içinde düzeltmeler yapıyorum. Fiyatla ilgili beraber konuşmalarımız oluyor. Bunları da söyledikten sonra bizim sansasyonel coin'imiz AVAX'a geçelim arkadaşlar. AVAX'ta arkadaşlar hep söylediğim bir şey vardı. O da bu. Haftalık kırıldı. Allah rahmet eylesin. Bir yere kadar gelecek. Düşüşünün bir yere kadar evrilmesi çok doğal. Bunun seviyeleri benim için 11 dolar ile 15 dolar bandı. 20 dolarlardayken 24 dolarlara hızlı bir çıkış yaparken AVAX %15-20'lik bir yükselişlerde burayı dip kaçırma diyenler oldu. Umarım onlarla yeni diplerde buluşuruz arkadaşlar. Ve şunu unutmayın, bakın bu bölümdeki yükselen hareketin kırılması bizim için AVAX'ta getirdiği en büyük hareket bu. Buradaki sert çıkış dalgası. Haftalık kanal kırıldı mı sonuçları böyle olur arkadaşlar. Bakın şimdi haftalık bir düşen trendimiz vardı. AVAX'ta ona da bakıyorduk. O da bu. Ve kanalın alt bandı bizim için hedefti. Nasıl ki XRP'de az önce 2 dolar 2 senti biz kanalın alt hedef olarak gösterdiysek, bakın burada da kanalın alt bandı 15 dolar. Bu 15 dolarlık seviye arkadaşlar test edilme ihtimali %60. Yukarıya gitme ihtimali %40. Benim yönüm şu an için burası ve bu seviyeleri bekliyorum. Bu bölümün kırılması ve geçilmesiyle beraber de arkadaşlar fiyatların 11 dolarlara kadar bir satış dalgasının içinde olabileceğini düşünmekteyim. Alıcı yine olmayacağım. Bu bölümlere gelse, hedefim olan seviyelere de gelse, bu bölümlerde ben bu şekilde bir yataylık süreci bekledikten sonra fiyata nakit olarak girişler yapabilirim. Ama onun dışında sadece izliyorum ve fiyatın nerelere kadar satış yapabileceğini düşünmek istiyorum arkadaşlar. Şu an beklediğim seviyeler bunlar. 11 doları da ben bunun altı olarak söylemiştim. Bu bölüm kalsın. Şimdi gelin bakın, son analizde de, canlı yayın analizinde de yapmış olduğumuz seviyeler vardı. Neydi? Fiyat buraya kadar bir düşüş yaşayabilir. Özellikle çizdik biz bu seviyeyi. 15.200, 13.200 ve 11.700'ler. Bu bölümler test edilebilir dedik ve şu an için bu seviyeye daha yakınız arkadaşlar. Kanalın kırılımıyla, bakın 18.200'ün kırılımıyla fiyatta daha sert hareketler görebiliriz. Nasıl ki burada kanal alt bandı kırıldıktan sonra çok sert bir dalga geliyor. Aynı şekilde burada da gelecektir diye düşünmekteyim. Orta band hala bizim negatif yönümüz. Pozitif olabilmesi için fiyatın artık net olarak 24-25 dolarların üstüne çıkması lazım. Ama %60 yönüm şu an için aşağıda beklediğim yön. %40 da yukarı yönünü bekliyorum arkadaşlar. Önemli olan seviyeleri sizlere gösterdim. Ve buradaki gelebilecek atakların nasıl bir yönün oluşabileceğini kendim bu şekilde düşünüp tahmin etmekteyim. Ve yatırım kararlarınızı alırken lütfen dikkatli olun derim. Beni buraya kadar dinleyen bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, iyi akşamlar arkadaşlar.